Yan pala ang mga sapsap na sira. Rainbow fish. Butterfly. Goldfish. Ito, hulwa ang mata. Ayan. Sapsap. May iba kulay. Beta. Beta fish. Ayan si beta fish. Pasikat ka doon. Pasikat si beta. Beta fish. Ayan si Bong. Bong Navarro. Beta fish. Beta fish. Diba? Beta. Ayan. Garina Costa. Beta fish. Si Bong. Ayan.